Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Yo soy porque estoy en un nuevo video. Como vieron acá abajo en el título, vamos a hacer un slime y les voy a mostrar mis slime preferidos. Vamos a comenzar. Tengo nada más 3 preferidos. Este, el grande, este y este. Este me gusta. Porque es un poco duro y se te pega a los dedos. Se estira, me encanta porque se estira un montón. Este me gusta, no sé, pero tiene un olor a esmalte. Con igual no me gusta. Divino, me encanta. Y este es el que más me ha gustado. Porque se esponjo, se estira un montón. Me encanta. Bueno, ya les mostré mis 3 preferidos y ahora vamos a hacer un slime. Y bueno, que precisamos es un bol en el que no es pegamento. También precisamos agua, calentita o común, con borax y lo revuelven y para hacer 2 cucharas y color. Voy a ver cómo queda este rosado con el azul. Miren apenas lo que voy a poner. Uy, demora un montón. Bueno, ya pusimos el pegamento y vamos a echarle el color azul bien lindo. Miren lo que eché. Remover. Como lila. Miren. Marrón y violeta. Bueno, ahora vamos a echar un poco de este. Acá este poco. Uy. Ya lo he hecho así. La verdad no hizo un cambio total, pero bueno. Bien. Voy a ponerle más azul. Más. Hay mucho. Wow, shit. Oh, shit. Un montón. Igual no va a quedar. Me queda como porque es con blanco. Luego quedará por ejemplo este color. Me dio un violeta oscuro. Ahora vamos a echar 3 cucharadas. Carbonato de sodio con agua o borax. También puede usar líquido para lentillas o detergente para ropa. ¿Ven?
segundo con una amiga y no me quedó. ¿Qué? Pero bueno, me cansé. Puse un poco más de borax al agua. Miren, igual todavía está para acá. Lo agarramos. Esto va a quedar duro, me parece a mí. O sea, bueno, una última cucharada y después lo agarramos. Se picó. Muy bien, ahora vamos a agarrarlo. Me parece no va a quedar. Puede ser que sí. Oh shit. Esta es la parte más espantosa. En realidad la parte más espantosa es que no te quede. Miren esto. Miren nada más se pintaron. Ojalá me quede. Sí, me parece mal quedar. Ugh. Asco, güey. Horrible. Todavía tengo sucias las manos porque estaba amasando. Sí me quedó. Sí me salió. Esta vez ya sí sale. Que todo esto de slime lo hice con esta misma receta. Y bueno. Me salieron todos. Quedó perfecto. Se estira. Que se pega un poco porque tengo parte de slime acá. Y miren cómo quedó el bol. Creo que vamos. Y a quitar lo que me quedó acá. Miren. Igual esta parte, ¿no? No va a ser mucho borax. Le puse. Por eso no va a salir. Esto me encanta. No me encanta. Tira. Me encanta. Y bueno, espero que les haya gustado este video, que le den like, que se suscriban, que comenten lo que les parece este video y que aprieten la campanita acá para que YouTube les mande todas las notificaciones.